Halo teman-teman, hari Sabtu ini aku libur sekolah. Nah, hari ini kita akan mancing bersama-sama sama teman-teman juga. Ayo ikutin perjalanan aku, nanti kita bersenang-senang bersama. Ayo. Sekarang kita sudah sampai di pemancingan teman-teman. Nah, ini jalan masuknya. Ayo kita ke sana. Aku karena nggak sudah sabar mancing lagi. Yaudah yuk. Hari ini kakak Siva lagi memancing ikan di kolam. Dia sakit perut 3 hari, muntah-muntah. 2 hari tidur di rumah bosan, jadinya minta pergi memancing untuk melepas penat katanya, sambil menguji kesabaran. Nah, kak, dapat gak kak? Dapat gak? Ini lihat aksinya, mancing amatiran. Nah, 3. Ini dia, kakak lagi mancing berlomba dengan ibunya. Apakah akan menang? Ibu dapat lagi jurang. Oleh bun. Adiknya Siva tidak mau kalah, mancing juga. Sementara itu kita lihat kakak. Nah, kepanasan dia masih berusaha mencari ikan. Strike. Nah, setelah 3 jam dari jam 12, sekarang jam 4, akhirnya gagal memancingkan, cuma dapat 1. Nah, sekarang kita makan dahulu ya. Oke, kita makan dulu. Kakak kelaparan, mancing 3 jam nggak dapat, akhirnya nerok. Makan yang banyak biar sembuh sakitnya ya kakak. Sekarang liburan kita udah cukup. Sekarang kita kembali pulang. Ayo. Besok Senin mulai sekolah lagi. Oke. Udah sembuh.